yerinde olsaydım bunlara dikkat ederdim. Bir gün hayatını kurtaracak bilgiler. Bir deprem esnasında sakın dışarı çıkmaya çalışma. Köşeli bir mobilyanın yanında dur ve depremin geçmesini bekle. Kimin size aşık olduğunu merak ediyorsanız paylaşa basın, ardından WhatsApp'a basın, çıkan 4. kişi size aşık. Eğer vahşi doğada kaybolduysanız ve susadıysanız hayvanların ayak izlerini takip edin. Genellikle suya doğru giderler. Telefonunuzun sizin hakkında ne düşündüğünü merak ediyorsanız yoruma "ben" yazın ve klavyenizin tamamlamasına izin verin. Bir yeriniz kesildiyse oraya sakın içme suyu dökmeyin. Bu acıyı daha çok arttırır. Bunun yerine deniz suyu kullanın, acınızı azaltacaktır. Nomofobi telefonunuzun şarjının bitmesi korkusudur. Balinalar o kadar düşük bir frekansta ses çıkarırlar ki insanlar onları duyamaz. İyi şans için beni takip et.